א גוט מארגן, פרייטאג, פרשת דברים. מיר גיימיר ענדיגן יעצט השלמת הפרשה. שכוח פאר די חשוב'ע נייע געסט וואס אונז האמיר דא לכבוד פרייטאג שיעור. Thank you very much. און מיר גיימיר יעצט אריינקריכן דא ענדיגן די חומש, מ'גייט לערנען די איבריגע דברים פון דעם חק שיעור, די משניות, מ'גייט מאכן א סיום היינט, מ'גייט קענען עסן פליישיגס, רבותי. און מען גייט קענען די גמרא גייט מען לערנען זייער שיין, און זוהר הקדוש, און די היינטיגע שיעור, מען רעדט פון זוהר, איז גע sponsor ט געווארן ביי מענדי פערל, Easy Repacks, וואס דו דארפסט pack ן אדער repack ן אדער אדער anything וואס איז easy, און עס האט צוטון מיט packing, און מיט packing, און מיט repacking, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס זיי טוען, but עטס קענטס אריינקוקן אין Easy Repacks dot com, יא? מסתמא. און זיין number איז eight four five seven nine three zero four seven eight, און any געפאקאכטס קענט עטס אריינקאלן דארטן און זאגן ענק בכלל טאמער קענט עטס אים געבן א שיק א שכוח שכוח פארן sponsor ן די שיעור because that what makes the whole thing moving along smoothly. און די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך ידיד נפשי ר' שמשי גאלדבערגער, Perfect Restoration, וואס ער איז שוין א תומך פון די חק שוין זייט מען האט אנגעהויבן, ער האלט מיט די שיעורים, און חוץ פון דעם איז ער נישט נאר ללמוד ער איז מלמד אויך, ער איז א מגיד שיעור אליינס אויך, ער לערנט פאר א שיעור ביי אים אין בית מדרש דארטן, א גוטע חבר מיינער שוין פאר יארן לאנג, פלעגן מיר דאווענען פאר יארן לאנג ותיקין צוזאמען, און ער האט געוואלט מנדב זיין די שיעור היינט פון ג' אב לעילוי נשמת זיין טייערע אומפארגעסליכע ברודער חיים צבי בן רבי יוסף, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, צו זיין די היינטיגע לערנען לעילוי נשמתו. שכוח שמשי, און מען דערמאנט זיך צוריק ווער ס'געדענקט נאך זיין ברודער האט געהאט אזא א לעכטיגע energy, אזא גוטע שמייכל, און טאקע זאל זיין זיין גאנצע משפחה זאל זיין א גוטע בעטער פאר זיין משפחה און פאר יעדן איינעם גאנץ כלל ישראל אמן. So לאמיר אריין גיין יעצט דא אין פרשת דברים, ס'איז פרשת חזון די וואך, איז די לעצטע שבת אין גלות hopefully, און נעקסטע וואך איז שוין נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, אבער יעצט האלט מען דא יום השישי אונז קומען שוין אריינברענגען די אור פון שבת קודש, ערב שבת קודש, און שבת איז אפילו אין כאטשיג אין געוויסע חלקים אין די וועלט, אין די ליטווישע וועלט, איז שבת חזון א טרויעריגע שבת, מען זאגט לכה דודי די נוסח פון איכה, ביי חסידים איז מען געווען זייער קעגן דעם, פונקט פארקערט, שבת ווי lower די פלאץ פון די זמן מען איז, אלס הויך אלס העכער איז די שבת, so יעצט איז מען אין די ניין טעג, ס'איז טאקע אין א sad פלאץ, אין א sad זמן, אבער וויבאלד ס'איז שבת, רב לכם שבת בעמק הבכא, האבן צדיקים געזאגט רב לך שבת, דיין שבת איז אזוי גרויס בעמק הבכא ווען ביסט אין אזא, ווען ביסט אין די deepest depth פון פון crying הבכא, דארטן איז א שטארקע גרויסע שבת, מען קען אסאך אויפטון און אסאך אור קען מען extract ן פון דעם שבת קודש. גיימיר אריין יעצט דא אין די פרשה כי ה' אלקיך, א רגע האט מען געוואלט דא מיטהאלטן די שיעור, די בחורים, לאמיר אריינלייגן דא פאר די מוסדות. יום השישי ויכלו השמים והארץ, קענסט די ניגון? יום השישי ויכלו השמים והארץ וכל צבאם ויכל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. יעצט גיימיר עס אריינגיין דא, לייגטס אויף mute, okay מ'גייט מיר שוין אריינגיין. דברים קאפיטל ב' פסוק ז'. יעצט האלט מען אינמיטן וויאזוי דער אייבערשטער זאגט פאר די אידישע קינדער, משה רבינו זאגט אז דער אייבערשטער האט געזאגט, ער ווען עטס גייטס אריבער גיין דארטן צו די בני עשיו, ענקער cousins, זאלט עטס נישט אריין גיין זיך רייצן מיט זיי, נאר וואס דען, עטס זאלטס גיין deal ן מיט זיי, מאכן official deals, עטס זאלטס קויפן פון זיי עסן און אזוי וועט עטס עסן, עטס זאלטס קויפן פון זיי טרינקען אזוי וועט עטס טרינקען, עטס זאלטס זיי געבן געלט און עטס זאלטס עסן און טרינקען, פארוואס זאגט ער אזוי? כי ה' אלוקיך, ווייל דער אייבערשטער דיין גאט, ברכך, ער האט דיך געבענטשט בכל מעשה ידיך, מיט אלע דיינע ווערק פון דיינע הענט, ידע לכתך את המדבר הגדול הזה, ער ווייסט דיך. דיין גיין, דיין גאנג, וואס דו ביסט געגאנגען דא אין די גרויסן מדבר, זה ארבעים שנה, דעם 40 יאר, הקיד בדור, השם אלוקיך דער אייבערשטער דיין גאט עמך איז מיט דיר, לא חסרת, ס'האט דיך גארנישט געפעלט דבר קיין שום זאך, במילא זיי נישט קיין כפוי טובה, ווען דו באקומסט גוט, דער אייבערשטער געבט דיך גוטס, זאלסטו טון מיט די געלט גוטע זאכן, דער אייבערשטער האט דיך גוטע זאכן געטון, האט דיך געגעבן אלעס, יעצט ווען ס'קומט אז דו זאלסט קענען קויפן ביי איינעם און געבן פאר יענעם צו שפייז, און געבן פאר יענעם sponsorship, וואס יענעם געבן, ער גייט אריבערגיין צו זיין לאנד, זאלסטו אים געבן, ער האט דיך געגעבן עסן און טרינקען, דו באצאל אים פאר דעם. ונעבור מאת אחינו, און אזוי זענען מיר טאקע אריבערגעגאנגען און אוועקגעגאנגען פון אונזערע ברידערס, וועלכע אונזערע ברידערס? בני עשיו, די זין פון עשיו היושבים בשעיר, וואס זיי זיצן דארטן אין הר שעיר, מדרך, מדרך הערבה, פון די וועג פון דעם ערבה, פון דעם גראדן פלאץ, און אזוי ווייטער, מאילת, פון דער שטאט אילת, אילת, און מעציון גבר, און אזוי ווייטער פון עציון גבר, זענען מיר געגאנגען די גאנצע דרום זייט ביז אונז אנגעקומען צו די corner פון דרומית מזרחית וניפן, אונז האבן זיך אריבערגעפירט דארטן אונזער פנים קיין צפון ונעבור, און אונז זענען מיר אריבערגעגאנגען די מזרח זייט פון הר שעיר פון דרום צו צפון, דרך אויפן וועג וואס פירט אונז ביז מדבר מואב. ויאמר ה' אלי, און דער אייבערשטער האט געזאגט צו מיך, אל תצר, זאלסט נישט באלאגערן את מואב דעם פאלק מואב, ואל תגזר בם, זאלסט נישט ווערן אנגערייצט זיך צו קריגן מיט זיי און מאכן מלחמה א מלחמה, כי לא אתן לך מארצו ירושה, איך גיי עס נישט געבן פאר דיך פון זיין לאנד א ירושה, כי לבני לוט, פאר די בני לוט נתתי את ער ירושה, די שטאט ער האב איך געגעבן א ירושה פאר די בני לוט, האימים לפנים ישבו בה, האימים מיינט דא די ריזיגע מענטשן האבן זיי גערופן אימים ווייל זיי האבן געווארפן א שרעק, אימה און א פחד, ישבו האבן זיי געזיצן דארטן פאר דעם עם גדול ורב ורם כענקים, א גרויסן שטארקן פאלק וואס זענען כענקים אזוי ווי ריזן. רפאים יחשבו אף הם, די אימים פלעגן אויך ווערן פאררעכנט אלס רפאים, אזעלכע ריזן מענטשן וואס ווער ס'ווערט פון זיי ווערט האנט, ווערט זייער הענט שוואך פאר שרעק, וועגן דעם הייסן רפאים, זיי ווערן שוואך, יחשבו אף הם כענקים אזוי ווי די ריזן, והמואבים, און די מואבים יקראו להם אימים, פלעגן זיי רופן אימים, וואס האבן געווארפן א שרעק, ובשעיר, און אין שעיר ישבו החורים, זענען געזיצן, דארט האבן געוואוינט די חורים, די פאלק פון חורי, לפנים פון פארדעם, ובני עשיו, און די זין פון עשיו, האב איך געגעבן כח מירושה אז זיי זאלן פארטרייבן ביז צום ענדע וישמידם זיי האבן פארטיליגט מפניהם פון פאר זיי, וישבו תחתם זיי האבן זיך באזעצט דארט אין אנשטאט די חורים כאשר עשו ישראל, אזוי ווי די פאלק ישראל האט געטון לארץ ירושתו, צו די לאנד פון זייער ארבטייל אשר נתן ה' להם וואס דער אייבערשטער האט זיי געגעבן. עתה, יעצט, קומו ועברו לכם את נחל זרד, גייטס יעצט און גייטס, שטייטס אויף, און גייטס אריבער די טייך זרד ונעבור, און מיר זענען אריבערגעגאנגען את נחל זרד, דעם טייך זרד. והימים, און די טעג אשר הלכנו, מיר זענען געגאנגען מקדש ברנע, פון קדש ברנע, וואו דארטן איז געווען געשיקט די מרגלים, עד אשר עברנו, ביז ווען מיר זענען אריבערגעגאנגען את נחל זרד, די טייך זרד, זענען געווען 38 שנה. 38 יאר, עד תום, ביז ס'האט זיך געענדיגט כל הדור, די גאנצע דור אנשי מלחמה, די מענטשן זענען געווען אין די עלטער פון ארויסגיין פון מלחמה, דאס מיינט צו זאגן פון 20 יאר און העכער, מקרב המחנה, פון צווישן די מחנה, כאשר נשבע השם להם, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געשוואוירן פאר זיי. וגם יד הוויה, און אויך דעם יד פונעם אייבערשטן היתה בם איז געווען אין זיי, להומם זיי צו פארטיליגן בקרב המחנה, פון צווישן די מחנה, עד תומם, ביז זיי האבן זיך געענדיגט, רש"י זאגט, וגם יד הוויה מיינט צו זאגן למעלה להומם בתוך בני ארבעים שנה, אז הוויה איז איז א שם, די שם פון רחמים, אז דער אייבערשטער האט רחמנות געהאט אויף זיי און ער האט געזאגט, ער האט רחמנות געהאט אויף די נייע generation, טאמער וועט מען ווארטן ווילאנג אלע מענטשן וועלן אויסלעבן זייערע יארן ביז די אכציג ניינציג, העט מען דארפן ווארטן זייער לאנג, האט דער אייבערשטער צוגעיאגט זייער לעבן זאל זיין שנעלער, fast forward, כדי אז די נייע generation זאל קענען גיין רואיגערהייט אריין אין ארץ ישראל ווי שנעלער, האבן זיי פארקערצערט זייער לאנד, זייער דאס, אבער זיי קומען פון א חסד, פון א רחמים. ויהי, און ס'איז געווען כאשר תמם, כאשר תמו, ווען ס'האט זיך געענדיגט כל אנשי מלחמה, אלע מענטשן ווען זיי זענען געווען די עלטער פון גיין אין מלחמה למות און שטארבן בקרב העם פון צווישן די פאלק. וידבר השם אלי לאמור, דער אייבערשטער האט געזאגט צו מיך, א גאנצע צייט זעסטו אלי, אלי איז די אותיות I love you. דער אייבערשטער זאגט די גאנצע צייט אלעס וואס איך טו איז because I love you. וידבר השם אלי לאמור אזוי צו זאגן, לאמור, לאמור, פאר די love, פאר אמore. אתה עובר היום, דו גייסט אריבער גיין יעצט, מען האלט שוין יעצט ביי די end פון די 40 יאר, ס'איז שוין exciting, מען גרייט זיך אן די passports, מען גייט שוין אריבער גיין דאס לאנד, אריין קיין ארץ ישראל. אתה עובר היום את גבול מואב את ער, גייסט אריבער גיין די גרעניץ פון מואב, פון די מדינה פון ער, וקרבת, און וועסט זיך דערנענטערן מול בני עמון, אקעגן די זין פון עמון אל תצורם, זאל זיך נישט זאל זיי נישט באלאגערן ואל תתגר בם, זאל נישט ווערן אנגערייצט זיך צו קריגן מיט זיי, כי לא אתן מארץ בני עמון, איך וועל דיך נישט געבן פון די לאנד פון די זין פון עמון לך פאר דיך ירושה אן אפטייל, כי לבני לוט נתתיה ירושה, ווייל פון די זין פון לוט האב איך עס געגעבן א ירושה. ארץ רפאים. רפאים, א לאנד פון רפאים תחשב אף היא, ווערט זי אויך פאררעכנט רפאים ישבו בה, ווייל רפאים האבן איר געוואוינט לפנים פון פארדעם, והעמונים יקראו להם זמזמים, און די עמונים פלעגן זיי רופן זמזמים, אבער נישט דאס לאנד האט דער אייבערשטער צוגעזאגט פאר אברהם, עם גדול, א פאלק וועלכעס איז גרויס אין חשיבות, ורב, און פארמערט אין צאל, ורם און שטארק כענקים, אזוי ווי די ריזן, זענען זיי געווען, די זמזמים. וישמידם ה' און דער אייבערשטער האט זיי פארטיליגט מפניהם, פון פאר זיי, די בני עמון, וירשם און זיי, די בני עמון האבן זיי פארטריבן, וישבו און האבן זיך באזעצט תחתם אנשטאט זיי. כאשר עשה לבני עשיו אזוי ווי ער האט געטון צו די זין פון עשיו היושבים וואס זיצן און וואוינען בשעיר, אין שעיר אשר השמיד את החורי, וואס ער האט פארטיליגט דעם פאלק חורי מפניהם פון פאר זיי, וירשם און זיי, בני עשיו האבן זיי פארטריבן וישבו און זיי האבן זיך באזעצט תחתם אנשטאט זיי, עד היום הזה ביז צום היינטיגן טאג. והאבים, און די פאלק אבים היושבים וואס זענען געזעצן בחצרים אין די אין חצרים עד עזה, מען רעדט פון דא אין די תורה רעדט מען שוין פון גאזא, דאס גייט פאר דא? אז די פלישתים זענען געזיצן דארטן ביז עזה ביז די שטאט עזה כפתורים, האט די אייבערשטער געברענגט אויף זיי די פאלק כפתור, היוצא מכפתור וואס קומען ארויס פון כפתור און האבן גארנישט מיט די פלישתים, השמידם, האבן זיי די כפתורים פארטיליגט, די אבים וישבו, און זיי די כפתורים האבן זיך באזעצט תחתם אנשטאט זיי, אנשטאט די אבים. און יעצט מעגט ער שוין צונעמען פון זיי דאס לאנד. ווייל ווילאנג די אבים זענען דארט געווען האבן די אידן זיי נישט געטארט אייננעמען, פארוואס? ווייל זיי שטאמען פון די פלישתים. so אברהם אבינו האט געמאכט א שבועה אז ער גייט זיי נישט טשעפענען. אבער יעצט זענען זיי שוין נישט קיין פלישתים, זיי זענען סתם גאזענס, קענסטו זיי ארויסנעמען. קומי שטייטס אויף שאי. שאי און ציט, ועברי און גייט אריבער את נחל ארנון, דעם טייך ארנון, ראה נתתי בידך, זע איך האב דיך געגעבן אין דיין האנט, את סיחון מלך חשבון האמורי, דער סיחון דער קעניג פון חשבון, דער אמורי ואת ארצו און זיין לאנד החל ראש, הייב אן צו פארטרייבן די מענטשן פון איר והסגר בו, און ווער אנגערייט זיך צו קריגן מיט אים און מאכן מלחמה, א מלחמה, היום הזה, דעם היינטיגן טאג, אוכל, וועל איך אנהייבן תת פחדך, צו געבן דיין שרעק, ויראתך און דיין ערפארכט, על פני העמים, אויף די פנים פון די פעלקער, תחת כל השמים, אונטער דער גאנצן הימל, אשר ישמעו, זיי וועלן הערן שמעך דיין הערונג, ורגזו, זיי וועלן זיך ציטערן, וכו', און זיי וועלן דערשרעקן זיך מפניך פון פאר דיר. ואשלח מלאכים, און איך וועל שיקן, איך האב געשיקט שליחים, ממדבר קדמות, פון מדבר קדמות אל סיחון מלך חשבון, צו די סיחון דער קעניג פון חשבון, דברי שלום, רייד פון פרידן, לאמר אזוי צו זאגן, אעברה בארצך, לאז מיך אריבערגיין אין דיין לאנד, בדרך, אויף דעם וועג, בדרך, וועלכע ס'איז א אויסגעטרעטענע וועג, אלך וועל איך גיין, לא אסור ימין ושמאל, איך וועל מיך נישט אפקערן, נישט קיין רעכטס און נישט קיין לינקס, שאדן צו מאכן, אוכל בכסף תשבירני, עסן וועל איך, וועל איך מיט געלט וועסטו מיר פארקויפן, ואכלתי און אזוי וועל איך עסן, און מים בכסף תתן לי, און פאר און וואסער מיט געלט וועסטו מיך געבן, ושתיתי און אזוי וועל איך טרינקען, רק, נאר איך בעט דיך איין זאך, אעברה ברגלי, לאז מיך אריבערגיין מיט מיינע פיס, כאשר עשו לי, אזוי ווי עס האט געטון צו מיר בני עשיו, די זון פון עשיו היושבים בשעיר, וואס זיי וואוינען אין שעיר, זיי האבן מיך פארקויפט עסן, והמואבים האבן די זעלבע זאך געטון היושבים בהר, עד אשר אעבור את הירדן, ביז איך וועל אריבערגיין דעם טייך ירדן, אל הארץ אשר ה' אלוקינו, צו די לאנד וואס דער אייבערשטער אונזער גאט נותן לנו, געבט פאר אונז, וועל איך אריבערגיין דיין לאנד. ולא אבה סיחון מלך חשבון, דער סיחון דער קעניג פון חשבון, האט נישט געוואלט, העבירנו בו, אונז לאזן אריבערגיין צו זיין גרעניץ, כי הקשה ה' אלוקיך, ווייל דער אייבערשטער דיין גאט האט פארהארטעוועט את רוחו זיין גייסט, ואמץ את לבבו און ער האט געשטארקט זיין הארץ למען תתו בידך, פון כדי ער זאל קענען איבערגעבן אין דיין האנט ביום הזה, אזוי ווי מיר זעען די היינטיגן טאג. ויאמר ה' אלי ראה, און דער אייבערשטער זאגט צו מיך, זע, החילותי, איך האב אנגעהויבן תת לפניך איבערצוגעבן פאר דיך את סיחון, די סיחון ואת ארצו, און זיין לאנד, החל ראש, הייב עס אן אויס פארטרייבן לרשת צו ארבעטן, צו ירש'נען את ארצו זיין לאנד, ויצא סיחון לקראתנו, סיחון איז ארויסגעגאנגען אקעגן אונז, הוא וכל עמו, ער און זיין גאנצע פאלק למלחמה, זיי ווילן פירן א מלחמה, יצאו צו דער שטאט יהץ. ויתנהו ה' אלקינו, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, האט אונז איבערגעגעבן לפנינו פאר אונז, ונכה אותם, מיר האבן צעקלאפט, האק שטיקער, ואת בניו און זיינע זין, ואת כל עמו און זיין גאנצע פאלק, ונלכוד, אונז האבן מיר איינגענומען את כל עריו און אלע זיינע שטעט בעת ההיא אין יענע צייט, ונחרם, אונז האבן פארוויסט את כל עיר מתים, אלע שטעט פון מענטשן, והנשים און די פרויען והטף און די קליינע קינדער לא השארנו שריד, מען האט נישט איבערגעלאזט קיין שום איבערבלייבעניש. רק הבהמה בזזנו, נאר די בהמות האבן מיר יא גענומען, לנו פאר אונז, ושלל הערים און די רויב פון די שטעט אשר לכדנו, וועלכע מען האט איינגענומען, מערוער פון ערוער, אשר על שפת נחל ארנון, וואס דאס איז אויפן ברעג פון נחל ארנון, והעיר און די שטאט אשר בנחל, וואס איז געבויט אינמיטן די טייך ועד הגלעד ביז צום גלעד לא היתה קריה, עס איז נישט געווען קיין שטאט אשר סגבה ממנו, וועלכע איז געווען שטערקער פון אונז, את הכל נתן ה' אלקינו, אלעס האט דער אייבערשטער אונזער גאט איבערגעגעבן לפנינו פאר אונז. רק אל ארץ בני עמון לא קרבת, נאר צו די לאנד פון די זין פון עמון האסטו דיך נישט דערנענטערט כל יד נחל יבק, אלעס איז נעבן דעם טייך פון יבק, וערי ההר און שטאט פון די בערג, וכל אשר ציוה ה' אלקינו, אלעס וואס דער אייבערשטער האט אונזער גאט האט באפוילן, זאל מען נישט אייננעמען, האבן מיר עס איבערגעלאזט. ונפן, אונז האבן זיך געוואנדן, ונעל, מען איז ארויפגעגאנגען, וואס איז ארויפגעגאנגען? ווען גייט, מען גייט ארויף צו north, זאגט מען אייביג going up north, יא? going up north, so ונעל, מען זאגן דרך צו צפון זייט גייט מען ארויף, דרך הבשן, ויצא עוג מלך הבשן, דער עוג דער קעניג פון בשן, לקראתנו איז ארויסגעגאנגען קעגן אונז, הוא וכל עמו ער און זיין גאנצע פאלק למלחמה, הע הע, מען גייט מאכן מלחמה, אדרעי, צו די שטאט אדרעי, ויאמר ה' אלי, די אייבערשטער I love you האב נישט מורא, אל תירא אותו האב נישט קיין שום מורא, כי בידך, אין דיינע הענט נתתי אותו האב איך אים געגעבן, ואת כל עמו און זיין גאנצע פאלק ואת ארצו און זיין לאנד ועשית לו, זאלסט טון צו אים כאשר עשית לסיחון מלך האמורי, אזוי ווי דו האסט געטון לסיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, וואס זיצט דארטן און געוואוינט אין חשבון. ויתן ה' אלוקינו, און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, איבערגעגעבן בידינו אין אונזער הענט, גם את עוג מלך הבשן, אויך די עוג פון מלך הבשן, ואת כל עמו, זיין גאנצע פאלק, ונקהו, מען האט אים געהאקט שטיקער, עד בלתי הושאר לו שריד, ביז צו מען האט אים נישט איבערגעלאזט קיין איבערבלייבעניש. ונלכוד את כל עריו, און צו מען האט איינגענומען ס'גאנצע אלע זיינע שטעט, בעת אין יענע צייט לא היתה קריה אשר לא לקחנו, ס'איז נישט געווען קיין שטאט וואס אונז האבן נישט גענומען, מאתם פון זיי שישים עיר, 60 שטעט, כל חבל ארגוב, די גאנצע חלק פון די מדינה וואס האט געהערט צו די קעניגליכע פאלאץ וואס דאס איז געווען ממלכת עוג, די קעניגרייך פון עוג בבשן אין בשן. כל אלה, די אלע זענען געווען ערים בצורות באפעסטיגטע שטעט ארומגערינגלט מיט חומה גבוהה, א הויכע מויער וועלכע איז געווען פארמאכט מיט דלתיים, טירן, ובריח און ריגלען, לבד, חוץ פון ערי הפרוזים, די אפענע שטעט וועלכע זענען געווען הרבה מאוד, זייער אסאך. ונחרם אותם, און מיר האבן זיי פארוויסט כאשר עשינו לסיחון מלך חשבון, אזוי ווי אונז האבן געטון צו סיחון דער קעניג פון חשבון, החרם, אונז האבן פארוויסטעט כל עיר משים, אלע שטעט, שטעט פון מענטשן, אנשים די פרויען, והטף און די קליינע קינדער, אלעס האט מען פארוויסט. וכל הבהמה והשלל הערים בזונו לנו, אלע בהמות פון די, אין די רויב פון די שטעט, האבן מיר צוגערויבט צו אונז. וניקח, אונז האבן אוועקגענומען בעת ההיא אין יענע צייט את הארץ, דאס לאנד, מיד שני מלכי האמורי, פון די רשות פון די צוויי קעניג פון אמורי, אשר בעבר הירדן, וואס איז אין די זייט פון ירדן, מנחל ארנון פון טייך ארנון עד הר חרמון, ביז צו די בארג חרמון. צידונים יקראו לחרמון. די צידונים פלעגן רופן דעם חרמון סריון. אונז ווייסט מען היינט הייסט עס סיריע, right? סיריע. והוא האמורי, און די פאלק אמורי, יקראו לו פלעגט מען רופן שניר. רש"י זאגט שניר מיינט שניי, שניר. אדער אין כנעניש און אין דייטש, שניר מיינט שניי. די הר חרמון האט אייביג שניי אויף עס, שניר, שניר, שנא, שניי, שניר. שניר. כל ערי המישור, אלע שטעט פון די גראדן פלאץ, וכל הגלעד, און די גאנצע גלעד, וכל הבשן, עד סלקה, ביז סלכה, ואדרעי, ערי ממלכת עוג, דאס איז די שטעט אין די קעניגרייך פון עוג, די הויפט שטאט וואס האט זיך געפונען ביי בשן אין בשן. זאגט דער פסוק פארוואס האט עוג דארטן קיין קעניג, כי רק עוג, ווייל נאר עוג מלך הבשן, דער קעניג פון בשן, נשאר מיתר הרפאים, איז געבליבן פון די איבערבלייבונג פון די ריזן. הנה ערשו ארז ברזל, דארט איז זיין בעט, אייזערנע בעט, הלא היא ברבת בני עמון, זי געפינט זיך דארטן אין די שטאט רבת בני עמון, תשע אמות ארכה, ניין איילן איז איר לענג, וארבע אמות רחבה, און פיר איילן איז איר ברייט, א nine by four. די איילן זענען געמאסטן באמת איש מיט די איילן פון דעם מענטש, דער ריז עוג. ואת הארץ הזאת און די דאזיגע לאנד וועלכע ווערט דערמאנט פריער פון נחל ארנון ביז הר חרמון, ירשנו האבן מיר געירשנט בעת ההיא אין יענער צייט. און יעצט גייט מען דא אויסרעכענען פון די בני ראובן און בני גד און האלב שבט מנשה, וואס עס איז געווארן צוטיילט פאר זיי די שטחים דא. מערוער, פון די שטאט ערוער אשר על נחל ארנון, וחצי הר גלעד, ועריו און זיינע שטעט נתתי האב איך געגעבן לראובני, צו די שבט ראובן, ולגדי און צו שבט גד. ויתר הגלעד און די איבריגע פון בארג גלעד וכל הבשן, די גאנצע לאנד פון בשן, ממלכת עוג, די קעניג פון עוג, ונתתי האב איך געגעבן לחצי שבט מנשה, צו די האלבע שבט מנשה, כל החבל הארגוב, די גאנצע חלק פון די מדינה וואס האט געהערט צו די קעניגליכע פאלאץ, לכל הבשן, וועלכעס האט געהערט צו די גאנצע לאנד פון בשן, ההיא יקרא, יענע לאנד ווערט אנגערופן ארץ רפאים, די לאנד פון די ריזן. און דאס האט דער אייבערשטער צוגעזאגט פאר אברהם אבינו, יאיר בן מנשה, דער יאיר, דער זון פון מנשה, לקח האט גענומען את כל חבל ארגוב, די גאנצע חלק וועלכע געהערט צו די קעניגליכע פאלאץ עד גבול הגשורי, ביז די גרעניץ פון גשורי, והמעכתי, און די גרעניץ פון די פאלק מעכתי, ויקרא אותם, ער האט זיי גערופן על שמו, את הבשן, חוות יאיר, די דערפער פון יאיר, עד היום הזה. ולמכיר, און פאר מכיר, וואס איז אויך פון שבט מנשה, נתתי, האב איך געגעבן את הגלעד, ולראובני ולגדי נתתי מן הגלעד ועד נחל ארנון, תוך הנחל, די גרעניץ גייט אריין ווייטער פון די טייך וגבול און אין די טייך, ועד יבוק הנחל ביז די טייך יבוק, גבול בני עמון, וואס איז די גרעניץ פון די זין פון עמון, והערבה און די פלאכע פלאץ, הירדן און די טייך ירדן, די גבול און די גרעניץ, מכנרת, פון די ים וואס הייסט כנרת, ועד ים הערבה ביז די פלאכן ים, ביז די ים פון די גראדע פלאץ וואס דאס איז געווען ים המלח, וואס איז געווען ים המלח? ביז ים המלח תחת אשדוד הפסגה מזרחה, וואס דאס איז אונטער די וואסער אויסגיס הפסגה פון הויכן בארג מזרחה אויף די מזרח זייט, דאס אלעס געהערט צו שבט ראובן און שבט גד. ואצו אתכם, און איך האב ענק באפוילן, ער רעדט דא צו די בני גד און בני ראובן, בעת אין יענע צייט לאמר צו זאגן השם אלקיכם די אייבערשטער ענקער גאט נתן לכם, האט פאר ענק געגעבן את הארץ הזאת דאס לאנד לרשתה צו ירש'נען, חלוצים באוואפנטע איר זאלט עס אריבערגיין לפני אחיכם פון פאראויס, פון ענקערע ברידערס בני ישראל די אידישע קינדער כל בני חיל, אלע באוואפנטע צום מיליטער, אלע קאמפספעאיגע, רק רק, נשיכם וטפכם, ענקערע ווייבער, ענקערע קינדער און מקניכם און ענקערע פי ידעתי ווייס איך, כי מקנה רב לכם אז ס'האט זיך א גרויסע אסאך בהמות דארטן, ישבו בעריכם זיי קענען זיך שוין באזעצן אין ענקערע שטעט אשר נתתי לכם וואס איך האב געגעבן פאר ענק, אה ביז ווען? אשר יניח השם לאחיכם ווען די אייבערשטער וועט ענק וועט מאכן רוען ענקערע ברידער לאחיכם אזוי ווי ער האט שוין געמאכט רוען פאר ענק, אזוי ווי ער האט געמאכט רוען פאר ענק, וירשו גם הם, און אויך זיי וועלן ירש'ן את הארץ דאס לאנד אשר ה' אלקיכם נותן להם וואס דער אייבערשטער ענקער גאט גיבט פאר זיי בעבר הירדן, אין יענע זייט מעבר ירדן, ושבתם דעמאלטס וועט איר זיך צוריקקערן איש לירושתו יעדער מענטש צו זיין אנטייל אשר נתתי לכם וואס איך האב געגעבן פאר ענק. ואת יהושע צויתי יהושע האב איך באפוילן בעת אין יענע צייט לאמר איך האב אים געזאגט אזוי, עיניך הרואות, דיינע אויגן האבן געזען את כל אשר עשה ה' אלקיכם, אלעס וואס דער אייבערשטער ענקער גאט האט געטון לשני המלכים האלו, פאר די צוויי דאזיגע קעניגן, כן יעשה ה', אזוי וועט דער אייבערשטער טון לכל הממלכות, פאר אלע קעניגרייכן אשר אתה עובר שמה, וועלכע דו גייסט גיין אריבער דארטן, לא תיראום! האטס נישט קיין מורא, זיך דאך נישט שרעקן פון זיי, פארוואס? כי ה' אלקיכם, ווייל דער אייבערשטער ענקער גאט, הוא הנלחם, ער איז דער וואס האלט מלחמה לכם וועגן אייך. האבן מיר געענדיגט פרשת דברים, און מ'גייט יעצט אריינגיין אין משניות. די הפטורה האבן מיר שוין געלערנט, גייען מיר לערנען חזון ישעיה, די נביא, וויאזוי ישעיה הנביא זאגט נביאות אז מ'זאל מ'זאל תשובה טון, ווייל טאמער נישט גייט זיין א געפערליכע disaster, וויאזוי מ'גייט אייננעמען ארץ ישראל און ס'וועט זיין א גרויסע חורבן. און ער ענדיגט צו מיט די ווערטער, ציון במשפט תפדה, ווייל צום סוף די שטאט ציון וועט אויסגעלייזט ווערן, וישביה בצדקה, און אירע בעלי תשובה וועלן אויסגעלייזט ווערן דורך די צדקה וואס זיי וועלן טון. גייען מיר יעצט ליינען אין משנה, משניות אהלות פרק י ח, און מען גייט מאכן א סיום, 10 משניות אין משנה מסכת אהלות, כיצד בוצרים בית הפרס? ווי אזוי שניידט מען א בית הפרס? וואס איז א בית הפרס? ס'איז דא אפאר פשטים אין בית הפרס, but basically דאס איז א פלאץ ווי ווי ס'איז דא דארטן וויאזוי הייסט עס נאר באגראבן דארטן אויף אפאר מיני אופנים גופים, און ס'איז אויך דא וויין וואס וואקסט, וויינגארטן וואס וואקסט דארטן, איז וויאזוי שניידט מען פון די בית די וויינגארטן אן דעם זאל נישט אז ס'זאל נישט טמא ווערן דורך די מענטשן וואס שניידן זיי? זאגט ער אזוי, מזים על האדם ועל הכלים, די מען שפריצט די פרה אדומה די אש וואסער אין די דריטן טאג ווען מען גרייט זיך צו שניידן אויף די מענטשן וואס שניידן די טרויבן און אויף די כלים, און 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 ושונים, און מען שפריצט זיי נאכאמאל די צווייטע מאל אין זיבעטן טאג, ובוצרים, און נאכדעם גייט מען אריין אין בית הפרס, און מען מוז אריין צו שניידן די טרויבן, ומוציאים חוץ לבית הפרס, זיי טראגן ארויס די טרויבן פון בית הפרס, ואחרים מקבלים מהן, אנדערע טהור'ע מענטשן וואס זענען נישט געווען אין די בית הפרס נעמען אריבער די טרויבן ומוליכין לגת און זיי פירן עס אוועק צו די וויין קעלטער דארטן. אם נגעו אלו באלו, אויב די שניידער האבן אנגערירט צו די אנדערע מענטשן, טמאים, זענען זיי טמא געווארן, כדברי בית הלל אזוי האלט בית הלל. בית שמאי אומרים זאגט ניין, אוחז את המגל בסיב, ס'איז געווען א גאנצע סיסטעם וויאזוי עס האט געארבעט. ער האלט די שנייד מעסער מיט א גראז בלאט פון א טייטלבוים וואס איז נישט מקבל טומאה, אזוי איז ער נישט מטמא די מעסער מיט וואס ער שניידט, או בוצר בצור, אדער שניידט ער מיט א שארפן שטיין וואס קען נישט טמא ווערן, געדענק שיין, זיי זענען געווען אין מאראקא, איז געווען איינע פון די בערג דארטן, האבן זיי אונז געגעבן פון די שטיינער פעלזן וואס איז אויסגעהאקט אזוי ווי א מעסער, ס'איז שארף ווי א מעסער, וואס האבן זיי געשניטן מיט עס? מילגרוים, right? ער האט אונז געגעבן מילגרוים פון די בוים, און מ'האט עס געשניטן מיט אזא מעסער וואס איז געווען אויסגעקריצט, וואס? מיט nuts, מיט walnuts, פון א שטיין, אזוי שארף ווי א, מ'קען געהעריג שטעכן איינעם, אזוי שפיציג און שטארק. וואס? מאמי באקומען א שניט, זעסטו? הערסט די משנה רעדט שוין פון מאמי אפאר יארן צוריק. okay, מ'קען, ומוליכין לגת, אם נגעו, ווי האלט מען אונז דא? אוחז המגל בסיב או בוצר בצור ונותן לתוך הכפישה, כפישה איז געווען א גרויסע basket אזוי גרויס ווי אז ס'האט געהאט מ' סאונעס. במילא קען עס נישט טמא ווערן, און מוליך לגת און ער פירט עס אריבער צום צום די וויין קעלטער. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט במה דברים אמורים, ביי דעם איז געזאגט געווארן, בכרם הנעשה בית הפרס, די וויינגארטן וועלכע איז געווארן א בית הפרס, איז קודם געווען א וויינגארטן, און נאכדעם האט איינער באגראבן דארט און ס'איז געווארן א בית הפרס. אבל נוטע בית הפרס, אבער איינער האט איינגעפלאנצט א וויינגארטן אין א פעלד וואס איז שוין פארדעם געווען א בית הפרס, דעמאלטס קען מען דאס נישט נוצן, נאר וואס דען, ימכר לשוק, מעג מען עס פארקויפן נאר אין די גאס, מען פארקויפט עס אין טרויבן פון גאסן. משנה בית, שלושה בית פרסאות, ס'איז דא דריי מיני בית הפרסים, און די משנה גייט אויסרעכענען איינס איינס איינס, קודם די ערשטע גייט מען רעכענען פון דעם וואס איז א חורש איז א קבר, איינער וואס איז צעאקערט א קבר אין א פעלד, דאס איז איינס, נאכדעם גייט מען רעדן אין די משנה ג' גייט מען רעדן פון אבד בה קבר, אין די משנה ד' און די דריטע גייט מען רעדן שדה בוחן, לאמיר קענען די ערשטע. החורש את הקבר, איינער צעאקערט א קבר אין פעלד ונטעת כל נטע, מעג מען די פעלד אנפלאנצן מיט פרוכט פלאנצונגען, ואינה נזרעת כל זרע, ס'איז דא אנדערע גירסא וואס דער ברטנורא זאגט אז אז בכלל נישט, מען זאל נישט, ווי זעהט עס דא? ניטע אז מען טאר בכלל נישט איינפלאנצן דארטן. נטעת כל נטע, מעג מען אנפלאנצן מיט פרוכט פלאנצונגען, ואינה נזרעת כל זרע, מען טאר נישט איינזייען דארט מיט אלע געוויקסן חוץ מזרע הנקצר, נאר מיט אזעלכע וואס מען שניידט אפ אן די ווארצל. ואם עקרה אויב מען האט עס יא אויסגעריסן, פארוואס ווייל מען רייסט עס אויס האב איך מורא וועט זיך מיטכאפן א ביינדל פון א מת וואס איז אזוי גרויס ווי א גערשטן און דאס איז מטמא. צובר את גרעינו לתוכה, זאל מען צוזאמנעמען די תבואה אין א שייער דארט אין פעלד, וקוברו בשתי כוורות און מען זיפט עס דורך מיט צוויי זיפן, מען מאכט זיכער אז ס'בלייבט נישט דערין קיין ביינדל גרויס ווי א גערשטן, דברי מאיר זאגט ר' מאיר, וחכמים אומרים התבואה בשתי כוורות די תבואה ווי ווייץ אדער די גערשטן, זיפט מען מיט צוויי זיפן, והקטניות, און די קטניות למשל בונדלעך אדער chickpeas, בשלש כוורות דארף מען זיפן מיט דריי זיפן. ושורף את הקש, מען פארברענט די שטרוי, ואת העצה, און די שטעקעלעך שטרוי, און מטמא במגע ובמשא, די בית הפרס פעלד איז מטמא דורך אנרירן דורך טראגן ואינו מטמא באוהל, אבער ס'איז נישט מטמא דורך אוהל. משנה ג', שדה שאבד קבר בתוכה, א פעלד וועלכע איז נישט וועלכע איז פארלוירן געווארן א קבר, מען ווייסט נישט ווי די קבר איז, נזרעת כל זרע, מעג מען דארט איינזייען אלע געוויקסן, אט דא זאגט די ברטנורא אז אין תוספתא שטייט אינה נזרעת כל זרע. און די ברטנורא זאגט אזוי זעט אויס אזוי אזוי איז די ריכטיגע גירסא. ואינה נוטעת כל נטע, מען טאר נישט פלאנצן דארט קיין שום פרוכט פלאנצונג ואינה מקיימת בה אילנות, מען טאר נישט דארטן לאזן קיין ביימער, חוץ מאילן סרק, א בוים וואס וואקסט נישט קיין פירות, שאינו עושה פירות, מעג מען לאזן וואקסן דארטן. און מטמא במגע ובמשא באוהל, און די בית הפרס איז מטמא דורך אנרירן דורך טראגן אין א אוהל. משנה ד' איז שדה בוחן, שדה בוחן איז א פעלד ווי מען פלעגט מספיד זיין, מען פלעגט זיך שטעלן דארטן און מספיד זיין דארטן, לא נטעת, טאר מען נישט דארטן פארפלאנצן מיט ביימער ולא נזרעת, מען טאר נישט פארזייען מיט מיט עני געוואקסן, ועפרה טהור, איר ערד איז טהור, ווייל מען דארף נישט חושש זיין אז עפעס עפעס פון א מת איז דארטן, ועושים ממנה תנורים לקודש, מען מעג מאכן פון די ערד ovens פאר די קרבנות, און פון די ערשטע צוויי פרס האט מען נישט געטארט נעמען קיין ערד ווייל עס קען זיין אז ס'איז זיין א מת דארטן. און מודים בשם בית הלל שבודקין לעושה פסח, איינער וואס גייט מאכן די קרבן פסח דארטן דארף מען דאס טשעקן, ואין בודקין לתרומה, אבער דארף נישט בודק זיין פאר א כהן וואס וויל עסן תרומה. ולנזיר, טאמער א נזיר איז דורכגעגאנגען די בית הפרס, בית שמאי אומרים בודקין, מען דארף עס בודק זיין, בית הלל אומרים אין בודקין, וואס הייסט בודקין? כיצד בודק, ווי אזוי מען בודק די ערד? מביא את העפר, מען ברענגט די ערד אריין וועלכע אויף וועלכע ער איז געגאנגען, שיהא יכול להסיטו וואס ער קען וואס קען צעשאקלען אזעלכע loose ערד, ונותן לתוך כברה, מען לייגט עס אריין אין א זיפ שנקביה דקים וואס איז קליינע לעכעלעך, און מען מאכט און מען צערייבט די ערד, מען זעט אויב עס איז זאמד איז עס זאמד, אם נמצא שם, אויב מען טרעפט דארטן עצם, א ביינדל, כשעורה אזוי גרויס ווי א גערשטן, טמא איז דער מענטש טמא. משנה ה', כיצד מטהרין בית הפרס, איינער וויל ריין מאכן די בית הפרס, נוטל ממנה שלושה טפחים, מען נעמט ערד פון די אויבער, די גרויסע חלק פון די ערשטע דריי טפחים, או נותן על גביו שלושה טפחים, מען add צו ערד נאך דריי טפחים, אם נטל מח, ווייל די ערשטע דריי טפחים אזוי גרויס איז די אקער אייזן, אם נטל מחצי אחד שלושה טפחים, אויב מען האט אראפגענומען ערד טיף דריי טפחים, ונתן על גבי חצי אחר שלושה טפחים, האט מען גענומען א האלב פון דא דריי און ארויפגעלייגט אויף די אנדערע האלב, דעמאלטס ווערט עס טהור. רבי שמעון אומר, אפילו נטל ממנו טפח מחצה, אפילו מען האט אראפגענומען א האלב אנדערע האלבע טפח ונתן עליו טפח מחצה במקום אחר, מען האט געברענגט די אנדערע האלבע טפח פון ערגעץ אנדערש טהור איז טהור. הרוצף, אויב איינער פלאסטערט בית הפרס באבנים, ער גייט עס מאכן א שיינע parking lot דא, מיט שווערע שטיינער שאינו יכול להסיטם וואס מ'קען נישט אוועקרירן, טהור איז טהור. רבי שמעון אומר, אף העוזק, אויב איינער גראבט ארויס די שטיינער פון דעם בית הפרס, טהור איז טהור. משנה ו', המהלך בבית הפרס, איינער גייט אין א בית הפרס וועלכע איז צעאקערט געווארן דורך א קבר, על אבנים, אויף שטיינער, שאינו יכול להסיטם וואס מ'קען נישט רירן פון פלאץ, על האדם ועל הבהמה שכוחן יפה, אדער א רייט דארטן אויף א מענטש אדער א בהמה וואס זיין כח איז א שטארקע, טהור איז טהור. על אבנים שיוכל להסיטן, אויב ער גייט דארט אויף שטיינער וועלכע קענען זיך רירן פון פלאץ, על האדם אויף א מענטש וואס האט נישט קיין כח און ער שאקלט זיך אזוי, ועל הבהמה שכוחה רב, וואס זייער כח איז שוואך, טמא איז דער מענטש טמא, ווייל דעמאלטס קוקט אויס אז וועגן דעם מענטש'ס אויבן ווערט ער אונטן גערוקט. המהלך בארץ עמה, איינער גייט אין די לענדער פון די גוים, דאס הייסט חוץ לארץ, בהרים בסלעים אויף שטיינערנע בערג, ס'האט נישט מיט קיין מיט קיין טומאה, מיט קיין מתים, ס'איז סתם די ערד אליינס איז טמא, טמא איז ער טמא. בים, אויב איינער גייט אין חוץ לארץ אין ים ובשינית, אדער אין א פלאץ לעבן די ים, וואס מען וואוינט בכלל נישט דארטן, טהור איז ער טהור. ואיזו השינית, וואס מיינט שינית, כל מקום שהים עולה בזעפו, יעדע פלאץ וואס די וואסער קומט דארט ארויף ווען די ים שטורעמט. משנה ז', הקונה שדה בסיריא, איינער פעלד קויפט א פעלד אין סיריע, סיריע איז דוד המלך האט איינגענומען איז מיט דריי זאכן גלייך צו ארץ ישראל, די חיוב פון מעשר און שמיטה, און מיט דריי זאכן איז אזוי ווי חוץ חוץ לארץ, איר ערד איז טמא ווי די ערד פון חוץ לארץ, אבער איר לופט איז טהור. סמיכה לארץ ישראל, א פלאץ וואס איז נאנט צו ארץ ישראל, גלייך ביים גרעניץ, אם יוכל להיכנס לה בטהרה, אויב ער קען אריינגיין אין פעלד בלייבנדיג טהור, טהורה איז דאס פעלד טהור, וחייבת במעשר בשביעית, פארשטייט זיך דארף באצאלן, ער דארף ער מחויב צו אפשיידן מעשרות און בשביעית און שמיטה, ואם אין יכול להכנס לה בטהרה, טמאה, איז עס טמא, וחייבת במעשר בשביעית. מדורות הגוים, די וואוינונג פון גוים אפילו אין ארץ ישראל טמאים זענען טמא, כמה ישהו בתוכם ויצרו בדיקה, ווי לאנג דארף די גוי וואוינען דארטן אז מען זאל דארפן בודק זיין? אויב מען איז בודק די וואוינונג און מען טרעפט נישט קיין נפל איז עס טהור. ארבעים יום פערצן טעג, אף על פי שאין עם אשה אפילו האט נישט מיט זיך קיין פרוי, ואם היה עבד או אשה, משמר מות אויב ער האט יא א עבד כנעני אדער א אידישע פרוי וואס האט געוואטשט די וואוינונג אז מען זאל נישט דארטן קובר זיין, אינו צריך בדיקה, קען מען זיי trust ן אז ס'איז טהור און מען דארף נישט בודק זיין. משנה ח', את מה הם בודקים, וואס דארף מען בודק זיין ווען די איד וויל אריינגיין אין די וואוינונג פון א גוי? את הביבים העמוקים, די טיפע קאנאלן וועלכע מיט וואסער גיסט זיך ארויס אינדרויסן, ואת המים המסריחים, און די גריבער פון די שמוציגע וואסער די sewage, בית שמאי אומרים אף האשפתות ועפר התיחוח, אויך די מיסט ערטער און די ווייכע ערד, ובית הלל אומרים כל מקום שהאכזר והחולדה יכולים להלך בו, דא יעדע פלאץ ווי א חזיר אדער א rat קענען צוקומען, אינו צריך בדיקה, ווייל אפילו עס איז שוין יא באגראבן געווארן א נפל דארטן, וואלטן זיי עס שוין אויפגעגראבן און געגעסן. משנה ט', האצטבניות, די אצטבניות איז א שיינע balcony וואס איז אין front פון די הויז פאר שיינקייט, אין בהם משום דור גוים האב איך שוין מורא וועגן די טומאה פון גוים דארטן, ווייל איך גלייב נישט אז באגראבט דארטן קיינעם, קיין נפלים. רבי שמעון בן גמליאל אומר, עיר גוים שחרבה, א גוי'אישע שטאט אין ארץ ישראל, וואס איז חרוב געווארן אין בהם משום דור גוים, מזרח קסרין, די מזרח זייט פון שטאט קיסריה, און מערב קסרין, קברות, און די פאראן קברים ערטער, וואס זענען טמא ווי א בית הקברות. קסרין איז די שטאט ציר, אדער ציסריה, קסריה, אין ארץ ישראל. וואס דארטן האבן געוואוינט די רוימישע הערשער פון ארץ ישראל, און דעם הייסט קיסריה, ווייל דער קייסער פון רוים האט געוואוינט דארטן, און נאך עד היום איז דארטן דא, ס'איז איינע פון די שענסטע פלעצער אין ארץ ישראל, קיסריה, איך האב א שוועסטער וואס וואוינט דארט אין קיסריה, און יענע צייטן איז געווען, די רוימישע האבן געוואוינט דארטן, איז געווען א גוי'אישע, האט עס געהייסן א גוי'אישע פלאץ. ובמזרח עכו היה ספק, און צו מזרח זייט פון שטאט עכו איז געווען א ספק, וטיהרו חכמים די חכמים האבן עס מטהר געווען אז ס'געהערט צו ארץ ישראל. רבי בית דינו נמנו על קיני וטהרו, רבי יהודה הנשיא און זיין בית דין האבן אפגעשטימט וועגן די ארט קיני און האבן עס מטהר געווען. משנה י', עשרה מקומות אין בהם משום מדור גוים, צען פלעצער אין ארץ ישראל זענען נישט מטמא, זענען נישט טמא אלס וואוינונגען פון גוים, ווייל זיי זענען נישט קיין אייביגע וואוינונגען נאר אויף א קורצע צייט, וועגן דעם איז מען נישט דארטן קובר קיין, האט מען נישט קובר דארטן קיין נפלים. אהלי ערביים, געצעלטן פון אראבערס וועלכע וואנדערן פון איין ארט צום צווייטן, אבער היינט איז אויך דא די ווי זיי הייסן? די Bedouins? די Bedouins זענען א nomad nation, זיי האבן נישט קיין איין פלאץ ווי זיי וואוינען, זיי רוקן זיך ארום, נעמען א tent, זיי גייען אביסל אראפצו ארויפצו, והסוכות, סוכות איז אזעלכע בודקעס וואס זענען אין אזעלכע פעלדער ווי זיי האלטן די tools און מען נוצט עס די עיקר ווען ווען די ווען מען דארף וואשן די פרוכט, והצריפין און די ביידל אויך אזעלכע sheds וואס האבן נישט קיין דאך, נאר די ווענט גייען שיף ארויף ביז אויבן, אזעלכע A-frames, און זיי רירן זיך אויפן שפיץ, והברגנין, און די זענען fruit, אויך אזעלכע געצעלטן, והלקטאות, הלקטאות איז אזא דאך וואס שטייט אויף פיר, אויף פיר שטאנגען, כדי מען זאל זיך אביסל אפקילן דארטן פון די זון אדער פון די ווינטן, פאר די זומער, אזעלכע bungalows, ובית שער, און א טויער שטיבל, ואווירה החצר, און א הויף. אפן צו די פרייע לופט, והמרחץ און א באד, די בעדער, במקום און מקום החיצים, אין א פלאץ ווי מ'האט געהאלטן דארט די פיילן פאר מלחמה, און מקום הלגיונות, אין די פלאץ ווי די מיליטער, די military leagues, לגיונות, די leagues, ווי די military רוען, דארטן קען מען, איז אויך הייסט נישט קיין מדור גוים. סליק מסכת אהלות! מ'האט געענדיגט נאך א מסכתא רבותי. מ'קען עסן פליישיגס tell me you want. Okay. זאגט די גמרא, מסכת נדה דף כ"ד עמוד ב', אמר רב יהודה אמר שמואל, המפלת די מיסט לילית, מען טאר נישט זאגן די נאמען, וועלכע האב איך שוין געזאגט, ל' י' ל' י' ת', וואס דאס איז די. ס'איז א נאמען פון א שין ד', די די הויפט פון די שדים, ס'איז אויך די נאמען פון די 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 ווייב פון די סמך מם, און אויך די נאמען פון די גמרא אין ישעיה ווערט עס געברענגט שוין די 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 נאמען. על כל פנים, איז טאמער איינער וואס איז מפיל און ער זעט אז ס'איז די דמות פון אזא מין זאך אזוי ווי א שד, ס'איז די פנים פון א מענטש און ס'האט פליגלעך. What a scary birth this is. Oh my gosh. און אמו טמאה לידה דעמאלטס די מאמע הייסט טמא אזוי ווי ער האט געהאט any קינד. ולד הוא אלא שיש לו כנפיים טאמער איז עס א געהעריגע קינד ס'האט אויך פליגלען. אה ווייל ס'איז א געהעריגע קינד ס'האט נאר פליגלען? ס'האט פליגלען okay. תנא נמי הכי אמר רבי יוסי, מעשה בסימוני, ס'איז געווען א מעשה אין סימוני, באחת שהפילה דמות אויף, איך האב עס נאכאמאל געזאגט, I'm sorry, oops, בליפ, בליפ, די פרוי וואס האט מפיל געווען א קינד וואס האט געהאט אזא אזא shape פון א שין דלת, ובא מעשה לפני חכמים ואמרו זיי האבן געזאגט ולד הוא אלא שיש כנפיים, ס'איז א baby but ס'האט פליגלעך, המפלת דמות נחש, scary, וואס? מזל טוב! וואו! וואס א יונגל אדער א מיידל? א ghost. Finish. המפלת דמות נחש, א פרוי האט מפיל געווען און א ולד וואס קוקט אויס ווי א snake. וואס? ס'הייסט scary. הוליך חנינא בן אחיו של רב שיע, חנינא איז געווען די זון פון רב שיע'ס ברודער, האט געזאגט אמו טמאה לידה, הלך רב יוסף, וסיפר דברים לפני רבי גמליאל, שלח רב שיע, האט ער געשיקט צו רב שיע, הנק בן אחיך ובוא, נעם דיין ברודער'ס זון און קום מיט מיר, איך מוז אים קענען פרעגן פון וואו ער האט גענומען די דין. בהליכתן זענען אינמיטן געגאנגען יצתה כלת רבי חנינא לקראתו, די שניר פון רבי חנינא איז ארויסגעגאנגען אקעגן רב שיע, אמרה לו, האט זי אים געפרעגט, רבי, המפלת כמין נחש מאי, וואס איז די הלכה טאמער איינער איז מפיל אזוי ווי א דמות נחש? אמר לה, אמו טהורה. רב שיע האט געזאגט אז די מאמע איז טהור, אמר לו, והלא משמך אמרה לי חמותי אמו טמאה, מיין שוויגער האט מיך געזאגט אז דיין נאמען, אין דיין נאמען אז דו זאגסט אז דו זאגסט די מאמע איז טמא, אמר לה, מאיזה טעם? הואיל וגלגל עינו עגול כשל אדם, ווייל די אויגן פון א שלאנג איז רינדעכיג אזוי ווי די אויגן פון א מענטש. מתוך דבריה נזכר רב שיע, פון איר גערעדט האט רב שיע דערמאנט, אה אה יא יא יא, אזוי האב איך טאקע געזאגט, שלח רבן גמליאל, מפי הורה חנינא, חנינא האט דאס געזאגט פון מיין נאמען, איך, און דערפאר דארפסטו נישט האבן קיין קפידה אויף אים, אמר אביי האט אביי געזאגט, שמע מינה צב מרבנן דאמר מילתא, אבער א תלמיד חכם זאגט א דין, לימא בה טעמא זאל ער זאגן צו א טעם פארוואס האט אזוי גע'פסק'נט, וכי מדכר ליה מדכר, ווייל מיט דעם וועט ער זיך דערמאנען די טעם פון די דין, וועט ער זיך דערמאנען אויך וואס ער האט גע'פסק'נט. זאגט דער זוהר הקדוש. זכות פון יאסי, ווי הייסט ער? מאטי? מאטי פערל. זוהר הקדוש אין שבת גייט אונז לערנען זאך, מורא'דיגע זאך. אז די אייבערשטער האט געגעבן א מורא'דיגע מתנה פאר יעדע איד שבת, אז מען באקומט א מענדי פערל. שכוח מענדי פערל, די זכות, זאל זיין א זכות פאר אים, פאר זיין ביזנעס, וואס הייסט מאטי פערל? מאטי פערל. Okay, cancel אלעס, הייבט זיך אן נאכאמאל. מאטי פערל פון pack Easy Packing. Easy Repacking. Okay, נאכאמאל, דאס איז ממש פון ארי סאמעט'ס שטיקל פון, okay, מארגן גייען אלע קינדער גיין, נישט אלע קינדער? Okay, מארגן גייט כיתה ח' גיין, נישט, אה, נישט מארגן, היינט, היינט גייען אלע קינדער, okay, לאמיך אפ גיין ווייטער. שוין, so Easy Repacks, רבותי מאטי פערל Easy Repacks, okay, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש א מורא'דיגע זאך, אז ווען די אייבערשטער געבט שבת קודש א נשמה יתירה פון אויבן, וואס געשענט איז אזוי ווי א light, אז אמאל געשיינט א flashlight און ס'שיינט האלב אריין אין די dark room און האלב אין די outside, אדער האלב דא און האלב דארטן, די light קען, די light האט א כח אז כאטשיג ס'איז דא קען עס שיינען דארטן, right? די light איז דא און ס'שיינט דארטן. די נשמה יתירה איז א light, ס'איז א ליכטיגקייט וואס קומט ארויף פון אויבן אראפ דא אונטן אין יעדע אידישע נשמה. און ס'שיינט אריין האלב אין די אידישע נשמה, אין די מענטש, און א האלב שיינט אריין אין די שכינה. וואס מיינט די שכינה? די שכינה איז דאס וואס אונז ברענג מיר ארויס פונעם אייבערשטן דורך דעם וואס אונז טוהן מיר מצוות, און די שכינה רוהט אין אונז. So, ס'קומט אויס א מורא'דיגע זאך, אזוי ווי רעגן ארבעט אז ס'קומט פון הימל, פון די וואלקן, ס'טראפט אראפ, ס'רעגנט דא, ס'געבט פאר אונז sustenance, ס'מאכט אונז וואקסן, ס'געבט אונז טרינקען, און נאכדעם גייט די פייכטקייט, וואס געשענט? ס'גייט צוריק ארויף אויבן, right? ס'נעמט מיט מיט אלעס פון אונז דא ארויף, און ס' recycle ט, ס'גייט ארויף און ס'ברענגט אראפ נאך. So אזוי גייט עס אהין און צוריק. יעצט בין איך געווען אין אינדיע, איז די monsoon הייסט עס יעצט, ס'גיסט אזויפיל, ס'איז א שטיק צייט ווערט פארוואלקנט, און נעמט זיך גיסן זייער שטארק, און ס'ברענגט ארויף, ס'גייט אראפ, ס'איז א גאנצע סיסטעם, ס'איז א גאנצע ecosystem. די זעלבע זאך איז דא אין א spiritual וועג, אין קדושה, און אין הייליגקייט, אין די אורות, אין די ליכטיגקייט פון שבת. ס'קומט שבת קודש, קומט די נשמה יתירה, ס'שיינט אריין האלב. אין יעדע אידישע נשמה, און ס'שיינט אריין אין די שכינה הקדושה. און וואס געשענט איז, ווען אונז נוצט מען די light צו קענען מאכן beautiful שבת'דיגע דריי סעודות, און מען טוט זיך אן מיט שיינע שבת'דיגע קליידער, דעמאלטס וואס געשענט איז, אונז לייגן מיר אריין אין די הייליגקייט, אין די שיין, א מורא'דיגע beauty, וואס ס'גייט צוריק ארויף נאך מוצאי שבת גייט עס צוריק ארויף אויבן אין הימל, און ס'געבט energy און power פאר די גאנצע וואך וואס גייט קומען, דורך דעם וואס איך האב אריינגעלייגט א הערליכע שבת, האסט געהאט א שיינע סעודה פרייטאג צונאכטס, זאלסטו וויסן ס'גייט זיין א beautiful וואך פאר דיך אויך. האסט געהאט א גוטע שבת צופרידיגע סעודה, האסט געהאט א שיינע שבת'דיגע מצב, האסט געגאנגען אין שול און האסט געגאנגען אנטון דיינע שבת'דיגע בגדים, האסט געגעבן purpose פאר דעם שבת, האסט געגעבן beautiful energy פאר די שבת, ס'גייט דיך צוריקגעבן, because די וואלקן וואס די נשמה יתירה ברענגט ארויף פון אלע די תענוגים וואס דו האסט געהאט דעם שבת, להתענג בתענוגים באוויר ומסלא ודגים, דאס גייט ארויף צוריק אויבן, און דאס איז משפיע פאר די גאנצע וואך וואס גייט קומען דא, כל ברכאן דלעילא ותתא ביומא שביעאה תליא, די זיבן דעם שבת איז קומט סיי פון די גאנצע זיבן טעג וואס דו האסט געהאט יעצט, און סיי פאר די נעקסטע זעקס טעג וואס איז געווען דא. so פון אלע זעקס טעג וואס דו האסט געהאט ביז יעצט באקומסטו א שיינע נשמה יתירה, און די נשמה יתירה די light שיינט אריין אין דיך האלב און א האלב אין די שכינה, מוצאי שבת קומט עס און ברענגט עס ארויף, די גאנצע שכינה טראגט עס ארויף אויבן, און ס'שיינט אזוי, וועגן דעם שטייט ביני ובין בני ישראל, אז די light, די ליכטיגקייט פון שבת שיינט צווישן מיך, צווישן די שכינה, ובין בני ישראל, און צווישן כלל כנסת ישראל. so יעצט גיימיר אריין קוקן אריין אינעווייניג. ההיא אתפשטותא. די התפשטות וואס ווערט אנגערופן די נשמה יתירה, וואס מען לייגט צו, כד אתוסיף קדישין וברכאן מלעילא, ווען מען לייגט צו דארטן, ווען מען קומט אריין שבת קודש און מען באקומט צו נאך הייליגקייטן און ברכות פון אויבן, אויף על ההיא נקודה, אויף די נקודה וואס ווערט אנגערופן די סוד השכינה, אתנהיר כולא, שיינט אלעס אראפ. ואתעביד רוח נהירא מכל סטרין, און ס'ווערט פון דעם א רוח וואס ס'שיינט פון אלע זייטן, אתפלג לעילא ונהיר, ס'ווערט צוטיילט א חלק אויף ארויף, און ס'שיינט אריין חלק וואס איז געבליבן connected צו די שכינה, ואתפלג לתתא ונהיר, און א האלבע חלק, די אנדערע האלבע חלק שיינט אריין דא אונטן אין דעם אין די אידישע קינדער, אין די בני כנסת ישראל, ודא הוא דכתיב און דאס וואס שטייט אז די שכינה זאגט, ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם כי ששת ימים עשה השם את השמים ואת הארץ וביום השביעי שבת ונפש אז ביני ובין בני ישראל חולקא ואחסנא, א חלק אין א נחלה, אית לן כחדא איז דא ביחד. חולקא דלעילא אתעטר בהאי יומא מענוגא עילאה, די חלק פון אויבן ווערט באקרוינט אין דעם טאג, יומא עילאה קדושה, אין די הייליגע עונג פון אויבן, ואתהני מזיוא עילאה דעתיקא דכל עתיקין, און ס'נהנה פון די הויכע שיינקייט פון עתיקא דלעתיקא וואס ווערט אנגערופן כתר, הוי כתר יתנו לך, כתר יתנו לך, יא אזוי שטייט אז ווען מען ברענגט פון כתר נעמט מען אראפ די ליכטיגקייט אריין אין דיך פאר דיך, חולקא תתאה, דער חלק פון אונטן אתעטר ווערט באקרוינט בהאי יומא. אין דעם טאג דא, מענוגא דלתתא פון די עונג שבת וואס מען האט דא אונטן, דאתעני בהני סעודתא, וואס מען האט הנאה אין די סעודות וואס די אידישע קינדער טוען, די דריי סעודות, ווייל דא בעי לענגא ליה במיכלא ובמשתיא, וועגן דעם איז זייער וויכטיג אז מען זאל זיך מענג זיין מיט גוטע עסן און טרינקען, בלבושי יקר, מיט שיינע קליידער, ובחדוה דכולא, און זיך פרייען די גאנצע צייט, שבת איז דאך מנוחה ושמחה, אור ליהודים. זאל זיין שמחה און ליכטיגקייט אריין שיינען אין די אידישע קינדער, וכד מתעטרא האי חולקא לתתא, און ווען ס'באקרוינט זיך דער חלק דא אונטן, ואתנטר כמה דאצטריך און מ'היט אפ דעם שבת אזוי ווי עס דארף צו זיין, און מ'היט זיך אפ פון אלע עבירות, סלקא לעילא, נאכדעם גייט עס ארויף אויבן, מוצאי שבת, ואתחברא, און ס'איז זיך מתחבר בההוא חולקא מיט די אויבערשטע חלק פון די שכינה, והאי נקודה, און די נקודה פון סוד השכינה, נוטל כולא מעילא ותתא, נעמט אלע אורות פון אויבן און פון אונטן ואתכלילת מכל סטרין, און ס'איז זיך נכלל פון אלע צדדים, ובגין דמתעטרת בשבת, און וויבאלד ס'איז זיך באקרוינט זיך פון שבת מעילא פון אויבן, און מתתא פון אונטן, מכל שאר יומין מער פון אלע אנדערע זעקס טעג פון די וואך. יהב חילא לכולא, געבט עס כח פאר די גאנצע וואך, ואתיהיב לשלטנא מעילא ותתא, און ס'געבט אים א שלטון פון אונטן, פון אויבן און פון אונטן, און ברזין דספרא דשלמה, און די secrets פון די ספר פון שלמה המלך, שלמה מלכא, אישתכח רזא דא, געפינט מען דארטן דעם סוד, ואיקמע בציון קדישא, און רבי שמעון בן יוחאי האט דאס האט עס שוין פעסטגעשטעלט, זכאה וואויל איז חלקיהן ישראל, די חלק פון די אידישע קינדער. זאגט דער רמב ם הייבט מען אן יעצט פרק י אין הלכות שבת, הקושר קשר של קיימא, אויב איינער פארקניפט א קניפ שבת וואס די קניפ בלייבט א לאנגע צייט, ווי מעשה אומן, און דאס איז א ווי א פאכמאן א מייסטער מיט א קניפ, חייב איז חייב כגון, קשר הגמלים, איינער מאכט א קשר פון די קעמלען, והספנים די שיפן, וקשר הרצועות, איינער מאכט די קשר פון רצועות, אדער ביי די שטריק אויך פון די שיף, מען מאכט אזא שטריק וואס בלייבט פאר אייביג, so מען מאכט די שטריק, דאס הייסט קשר קיימא, וואס מען קניפט ארויף אויף די באטן ווען מען קומט אן, וקשר רצועות מנעל, און די די קניפ וואס די שיסערס מאכן ביי די ביי די corner פון די שיך, וואס זיי מאכן פערטיג די שיך, שקושרין הרצועה בשעת עשייתן, וכן כל כיוצא בזה, יעדער איינער וואס מאכט א קניפ אין די שבת איז מחייב, אבל קושר קשר קיימא, אויב איינער קניפט א קשר קיימא ואינו מעשה אומן, איז נישט קיין professional קניפ פטור איז ער פטור אזוי האט דער רמב ם געהאלטן, וקשר שאינו של קיימא, טאמער ס'איז א קשר ווי בכלל שאינו של קיימא like א משני ואינו מעשה אומן, מותר לקושרו לכתחילה מעג מען לכתחילה מאכן אזא קניפ. סעיף ב' כיצד, וואס הייסט א קניפ וואס איז פארקניפט אויף שטענדיג, און עס איז נישט אזא קניפ ווי א מייסטער מאכט, נפסק לו רצועה וקשרה, אויב עס איז צוריסן געווארן א בענדל און האט עס צוריק פארקניפט, נפסק החבל וקשרו, אדער עס איז צוריסן געווארן א שטריק און האט עס צוריק פארקניפט, או שקשר חבל במדלי, ער האט צוגעבינדן א שטריק צו א אזא עמער וואס הענגט איבער א ברונעם, או שקשר רסן בהמה, ער האט צוזאמגעבינדן דעם צוים צו א בהמה. די אלע זאכן קען די קניפ שטיין פאר לאנגע צייט, אבער א פאכמאן מאכט נישט אזא סארט קניפ, הרי זה פטור זה פטור וכן כל כיוצא באלה הקשרים שאין מעשה הדיוט. כל אדם קושר אותן לקיומן, אלע מענטשן פארקניפן אזא קניפ אויף אייביג, טאר מען עס נישט מאכן שבת, אבער אויב האט עס שוין יא געמאכט איז ער פטור. וכל קשר שאינו של קיימא, אם קשרו קשר אומן, הרי זה אסור טאר מען עס נישט טון. מוסר לערנט מען פון ספר חסידים סימן קנ"ה, כשאתה עומד משנתך ווען דו שטייסט אויף אינדערפרי, והקיצות הוא דשיחך. או, גלייך זאלסטו לערנען, זאלסטו שמועסן וועגן תורה, רעדן תורה. וועגן דעם איז דא זייער אסאך מענטשן זאגן מיר זיי שטייען אויף צופרי די ערשטע זאך, צינדן זיי אן די חק. זיי הייבן נישט אן פארדעם, מען לערנט די חק, מען לערנט די אלע לימודים, ס'איז א beautiful טאג נאכדעם. ס'איז אזוי געשמאק אלעס, די ארבעט איז אים בעסער, די שלום בית איז אים בעסער, די ביזנעס איז אים בעסער, די הלוך ילך, אפילו די ליידיג גיין, אלעס גייט בעסער. וואס מען טוט, טוט זיך בעסער ווייל מען פילט מען האט שוין אנגעפילט די טאג נאכדעם. כיצד? Sorry, ווי האלט מען דא? ובפתחך עיניך, ווען דו עפענסט, אזוי שטייט אין משלי, ווען דו עפנסט אויף דיינע אויגן, תשים אל לבך, זאלסטו, תשים אל לבך מלאכתך וצרכיך, זאלסטו נעמען אין הארצן דיין ארבעט און אלע דיינע נצרכים וואס דו דארפסט טון דעם טאג, וקודם לתקנתך, און נאך פאר דו הייבסט זיך אן צו זארגן איבער דיינע אייגענע באדערפענישן, יראת השם, זאלסטו נעמען טראכטן, וויאזוי קען איך מאכן מער יראת השם, וכתיב אזוי ווי ס'שטייט יראת השם, ראשית דעת, דו ווילסט האבן דעת, די ערשטע זאך זאלסטו אנהויבן יראת השם, כיצד? וויאזוי דארף מען לויבן די אייבערשטער, ברענגט ער א משל, איש יוצא מבית האסורים, ווען א מענטש גייט ארויס פון תפיסה, חייב להודות לקדוש ברוך הוא, דארף ער דאך דאנקען דעם אייבערשטן, ער איז דאך שולדיג א דאנק פארן אייבערשטן, ואין לך חבוש יותר מן הישן, ס'איז נישטא קיין גרעסערע געבינדענער אין געפענגעניש ווי דער וואס שלאפט, דכן וועגן דעם, גלייך ווען ער שטייט אויף אינדערפרי איז אזוי ווי ער געווארן released פון prison יעצט, צריך לברך לקדוש ברוך הוא דארף מען בענטשן און לויבן פונעם אייבערשטן על מה שלא היה בך יכולת קודם לכן, דו האסט זיך ביז יעצט נישט געקענט דאס טון, ביסט דאך געשלאפן, לא היה בך ממשלה בגופך, דו האסט זיך נישט געוועלטיגט איבער דיין גוף אויף זיך אליינס, וברכהו, דו זאלסט לויבן דעם אייבערשטן על כל אבר ואבר שהיה נקשר, אויף יעדן גליד, אויף יעדן אבר, וואס איז ביז יעצט געווען אזוי ווי צוגעבינדן, ס'איז געליגן געלעמט אזוי, ועתה פתחם, און יעצט האט דער אייבערשטער זיי געעפנט לעשות צרכיך בהם, זאלסט קענען טון מיט זיי די אלע באדערפענישן, ועל הידיים, און באלד נאכדעם וואס דו לויבסט דעם אייבערשטן, זאלסטו קודם אפגיסן דיינע הענט מיט נעגל וואסער, שהיו מתחילה בחזקת טומאה, ווייל ביז יעצט איז עס געווען בחזקת טומאה, ס'האט זיך געווען אנגערירט אין די באהאלטענע ערטער דורכן שלאף, ועוד, און נאך הארבער פון דעם איז שרוח הטומאה שורה עליהם, אזוי ווי ס'שטייט אז ס'איז דא א רוח הטומאה, ויען שלא תנזק, מ'זאל זיך נישט, מ'זאל נישט ווערן געשעדיגט, תיטול ידיך זאלסטו וואשן די נעגל וואסער, וכן לא ישים ידו ווייל איינער וואס נישט לייגן דיינע הענט אויף דיינע אויגן, עד שירחצם ביז ווילאנג דו וואשסט נישט נעגל וואסער. ותקנו חכמים אזוי האבן די חכמים טאקע מתקן געווען, אז מ'האט אויך מתקן געווען אז ברכה על כל אחת ואחת כתיקונה, אז מ'זאל זאגן א ברכה אויף יעדע זאך וואס מ'טוט, די געהעריגע ברכה וואס געהערט צו די זאך, און מעשה, ס'איז געווען א מעשה, בחסיד אחד איין חסיד שהיה מברך על כל אבר ואבר, יעדן אבר האט ער געדאנקט נאך א נאך א ברכה, געדאנקט די באשעפער שכוח פאר די אויגן וואס איך קען זען, שכוח פאר די אויערן וואס איך קען הערן, אזוי ווי איינער איז שוין געווארן אמאל hypnotized, איינער האט אריין אין meditation, א deep deep meditation, איז גייט מען, מען הייבט אן פון די קאפ, relax, relax your eyes, your eyebrows, your eyelid, you relax your eyes, your ears, your nose. Take your breath, your cheek bones, אלע זאכן. איז ווען מען טוט די זאכן, האט מען א מאמענט צו זיין mindful, צו דאנקען די אייבערשטער, wow, שכוח, מיין אויגן זעהט, מיין אויערן, איך קען עס פילן, איך קען עס relax ן, איך קען עס דאס, so ווען מ'איז mindful פון די אלע זאכן, קען מען נאכדעם דאנקען די אייבערשטער אזוי סאך, און מיר זאגן אז wow, איך כאפ נישט אזויפיל, מיין טאג גייט צופרי, ביינאכט, מיטאג, אה, איך האב נישט קיין מאמענט צו דערמאנען די אייבערשטער אז איך האב אזויפיל אברים וואס איך מוז דאנקען די אייבערשטער פאר, איך בין יעצט געווען אין אינדיע, האב איך געזען א קליינע יונגל וואס זיין פינגער, זיין baby פינגער, האט געהאנגען אראפ, פיו! אזוי ווי א, אזוי ווי א א tag וואס הענגט אין א, פון א teddy bear, ס'איז נישט געווען connected צו א ביין עפעס, go figure, ווייסט נאך געטראכט, ס'איז א פיצי קליינע פינגער וואס אונז דארפן דאנקען די אייבערשטער יעדן טאג אז ס'עפנט זיך ס'מאכט זיך צו, און אונז האבן א כח קאנטראל אויף אלע זאכן, יעדע יעדע אבר, so דער צדיק דארטן האט געדאנקט א ברכה על כל אחת ואחת כתיקונה וואס געהערט צו די זאך, יא, און מקרא מסייע, און ס'איז דא א פסוק וואס איז באווייז אז מ'דארף אזוי טאקע טון, אזוי ווי ס'שטייט, לבי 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 יבשרי לבי לבי יבשרי לבי לבי יבשרי אוי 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 רנני אלקי אוי חי מיין הארץ, מיין פלייש, מיין לייב, יעדע part וויל דאנקען דעם אייבערשטן, וכתיב עס שטייט אויך נאך א זאך, כל עצמותי תאמרנה, יעדע ביינדל דארף זיך זאגן השם, רבונו של עולם מי כמוך, ווער נאך איז אזוי ווי דיך, ווער נאך איז אזוי גרויס ווי דיך, והיה מתפלל על כל איברים שנבראו בו, און יענער חסיד האט טאקע יעדן טאג געבעטן דעם אייבערשטער אויף וואס זענען באשאפן געווארן שיעבדו, אז זיי יעדע אבר זאל דאך דינען למי שבראם לכבודו, צו ווער ס'האט זיי באשאפן וועגן זיין כבוד, ושלא לחטוא בהם, מ'זאל נישט זינדיגן מיט די גלידער, לפי שהקדוש ברוך הוא נותן בלב טובים שלא לחטוא בו, ווייל דער אייבערשטער געבט אריין גוטע געדאנקען אין די הארץ פון די ערליכע מענטשן זיי זאלן נישט זינדיגן, ווייל יעדער מענטש קען אדער יא זינדיגן אדער נישט זינדיגן, ס'איז א בחירה, דער אייבערשטער זאגט בחרת בחיים, so אויב מ'איז mindful, מ'זאגט רבונו של עולם דו האסט מיך געגעבן די מתנה די און די אבר, דו האסט מיך געגעבן די מתנה די און די mind, איך קען עס יעצט טראכטן פאזיטיוו זאכן, איך קען טראכטן נעגאטיוו זאכן, איך קען טראכטן ס'גייט זיין שלעכט, איך קען טראכטן ס'גייט זיין גוט, אבער ס'איז מיין choice און איך decide ס'גייט זיין גוט, ס'גייט זיין amazing, איך גיי טון גוטע זאכן, איך גיי טון נאר amazing זאכן, שאין מגלגלין חטא על ידו, ווייל מ'ברענגט נישט קיין זינד דורך אים, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, לא יאונה לצדיק כל און, צו א צדיק, איינער וואס טראכט גוט, וועט זיין גוט, עס וועט זיך נישט טרעפן קיין שום שלעכטס צו אים, ברוך השם לעולם אמן ואמן.